Al-Qurbani. Asal? Asal ke Sigli. Sigli. Meulasah? Meulasah Gampông Rawa. Meulasah Gampông Rawa. Kecamatan? Kecamatan Pidie. Pidie. Kabupaten Pidie tu? Oh, benar. Borong dua tu. Droeneuh dari Aceh neujak keunoe u Malaysia, tanggai padum beurangkat dari Aceh? Tanggai padum. Nah, pokok jih bang ka 11 uroe inoe. Ka 11 uroe. Berarti nyoe 23, nyoe 23, berarti leubeh kurang tanggai 12 neujak lah. Ha, pokok tanggai 10, 10. Tanggai 10 buleuen 4 droeneuh beurangkat dari Aceh. Dari Aceh nyang jak keunoe Malaysia droeneuh soe pakat? Hana, lôn jak keudroe. Lôn jak keudroe. Jadi neujak keudroe nyoe kiban meuhubong ngon ejen untuk jak likot robot? Hana, oh, nyan karena lôn bayeue keudroe ju. Kan ka beutôi, walaupun bayeue keudroe kan tupat-tempat, pakon droeneuh carông that-that, tapi kan tupat-tempat. Oh, biasa kujak mana? Biasa kujak, biasa kujak na. Padum goe ka neujak Malaya? Limong atau enam. Padahal likot tapi-tapi. Likot tapi-tapi. Nasib droeneuh gét that. Hana meuramah tiga kan? Hana meuramah. Ya. Berarti karena ka leumah jak nan, maka jih lôn jak nan. Nah, nah. Berarti watèe neujak awai-awai na pernah kubloe. Awai. Berarti limong goe ka neujak kali nyoe. Padahal likot. Jadi watèe neujak langsung keunan. Keunan bak teumpat. Bak teumpat nyan. Ya. Oke, bak teumpat nyan na istilah cerita kubloe-kubloe droeneuh di blah Indonesia. Hana. Hana, neujak teumpat nyan berarti janji keu pajan jak, bayeue péng beurangkat. Beurangkat. Meunan. Oh, meunan. Jadi persoalan cerita kubloe nyoe, ketika droeneuh trok keunoe, tiket bayeue keudroe, ongkoh bayeue keudroe, trok keunoe, droeneuh hana teubiet apabila hana péng leubeh 200. Meunan. Dipubloe droeneuh u Pucong, bak rumoh India, padum? 14 ribèe. 14 ribèe. 14 ribèe publoe. Meunan. Laku tu. Susah kalau banyak. Nyang kon sidroe kan? Kon sidroe kadang. Kon sidroe kan? Awak ni nak ramé, ramé. Nyang dipubloe padum droe? Nyang sidroe ramé ni. Droe, sidroe. 2 thôn, jatah jih 2 thôn, dibayeue 14 ribèe. Jadi, 2 thôn 14 ribèe, jadi gaji 4 buleuen dijanjikan? Gaji, oh, 4 buleuen dua dapat jih. Berarti 4 buleuen free, hana gaji, hana? Hana. Macam kawan, bang, apa pengajian orang bagi gaji dalam bulan, bulan. Oke, droeneuh ka lheueh neukeureuja bak rumoh India nyan nyang ibloe 14 ribèe, 10 uroe. Jadi, droeneuh trok Chow Kit, ada sebab peue? Sebab ulôn, bang, ulôn hana keureuja lé, gaji lôn hana lé, ulôn hana keureuja, hana bukan apa. Dah, dah keureuja pembantu rumoh, karena lôn kaji, lôn peureulèe awak Aceh nyan upat dan bagi awak dia punya paspor tu. Nah, jadi nyang cerita jih paspor itu lé awak Aceh atau di India? Dah, hana kan paspor, hana paspor dia. Oh, paspor hana. Hana paspor. KTP, KTP, oh, Rumoh India nyan teumpat keuneuk Pucong. Lôn cok droe, lôn ba u Pucong. Trok nan teumpat nyoe. Teumpat. Na teumpat. Taman, Taman Sari, Taman Kandang, Kandang. Taman? Kandang. Taman Kandang. Hana, Taman Kandang. Hana, Taman Kandang. Nomor C19A, Taman Kandang. Negeri Pucong, lepas tu negeri Selangor. Tepat kan? Tepat. Tepat. Okey. Dulu ada korong baron kena. Okey. Saboh teuk droeneuh ka lumba, bak rumoh droeneuh itu banting nyang ipubloe lagèe. Ngon polisi dan ngon ureueng Aceh nyang na kuasa nyan, nyang ituri ureueng ejen-ejen nyan mandum. Hah? Banting kan lebih. Okey. Jadi droeneuh cok pengumuman, peugah saboh pengumuman keudéh u gampông, peugah ubena ureueng inong jak keunoe dari likot mandum. Hah? Ha, nampak. Peugah pengumuman rinoe, yue jak ureueng inong dari likot mandum. Janda-janda jak keunoe. Ha. Nyang na lakoe-lakoe keubah, berarti jak. Bukan masalahnya, Bang. Bukan masalahnya. Ibu, bukan masalahnya, masalah jih, masalah jih, dia biasa kujak. Masa jih, oh, jih bina jih ureueng Aceh nyoe. Kepinang bina ureueng Aceh nyoe. Pane beutôi na, kada ubatang, kada ngon lagèe péng mantong, sedangkan hai bang, untuk ilôn bang, ilôn péng droe, weh, sampai ni, pasai ni nak yue kerja ke India, weh, dan péng droe macam-macam ni bang, wah. Cuma anu kan, cuma bang, weh, dan nyoe, tadi mana yue polisi daripada dan cok ilôn nak kudo. Jadi watèe droeneuh jak cok lé, jak cok droe lé India keunoe teumpat nyan? Hah? Jak cok. Jak cok. Watèe jak cok, neuék moto? Geuék moto lé. Bukan? Geuék moto. Bang, nyoe hana mé lé. Kajak kaju, kajak kaju. Bang, kajak, kajak. Apa jak aju dah bukan bang dah. Anak kujak, weh, dan kajak aju kubli. Daripada hau jak cik monte. Oh, jak jimonte ya, kerja nyoe kan hanjeuet. Hai bang, na peureulèe kumonte, wai lôn na lakoe gunong aja, wai lôn na peureulèe kumonte. Na lakoe ni no? Ya, bukan bak bang. Na lakoe ni no? Na. Oh. Na lakoe jak Malaysia, ka jeuet nantang. Lakoe hai droe. Pai droe? Ha? Di Aceh. Oh, droe. Oh, barang antik lah. Sepuh. Jadi, oke. Berarti Sigam nyan mita ya. Bagi peue, bagi Nyan ilong di mita sigam nyan. Beudôh-dôh, beudôh beurangkat dulu. Eh, dulu mah. Ini sigam nyan, ha? Kau peugah, Bang. Lu kon droeneuh beurangkat neucok tah pajan? Neucok tah ni, Bang, basuh. Anu, beurangkat neujak hon galak ni pajan? Pane na. Mana tak benar ni, Le? Inong, inong, le. Oke. Lah, dia bang, filem, le, le, dah, bang, ada, kan? Oh, saudara mesti orang kampung na, di Sungai Buloh. Oke, jadi droeneuh bèk lé jak tahu, preh dan selesai nyoe lé. Bah? Makan minum kamoe tanggung. Bah? Sigam dia untuk main. Makan minum, makan minum kamoe tanggung, sigam nyan dah tetap. Bah? Nyan mentang sigam nyan, kalau pakai paspor ready, bang. Kalau pakai lem, itu, bagi, dia punya paspor tangan lah. Paspor. Paspor di Telepon HP Patri, nanti jangan telepon. Heavy.